soil erosion. Hari ahantu mu Rwanda tuzi neza yuko isuri ikunze kwibanda. Muri make nibakubaza ni hehe mu Rwanda isuri ikunze kwibanda, uzatanga uburere bwose buri mu majyaruguru. Nk'aha Gicumbi, Burera, Musanze, Rubavu, Muhanga, Nyabihu, Rusizi, Ngororero, Karongi. Urumva yuko ubwinshi bwo mu majyaruguru bwose bubamo isuri. Gicumbi cy'abana se amasuri si uyabona? Arahaba cyane. Burya na za Burera kuko ari mu misozi miremire amasuri akunze kuhaba. Musanze ni uko, za Rubavu mu misozi ni uko, za Muhanga na za Nyabihu na za Rusizi byose kuko ari mu misozi haba amasuri cyane. Ahubwo reka twige causes of soil erosion. Ni kwigishije causes cyane. Causes ni ibintu bitera ikintu. None ubwo causes of soil erosion ni ibitera soil erosion, ibitera isuri. Ese isuri iterwa n'iki? Icya mbere relief, uko ahantu hameze. Sibyo? Wibuka relief nigeze nyikwigisha. Ni uko ahantu haba hagaragara. Ni mu misozi, ni mu bibaya. Ubwo bivuze iki? Niba ari mu misozi, isuri izabaho cyane kurusha hehe? Mu bibaya. Sibyo? Climate. Hano climate. Hano bari gushaka kuvuga ahantu. Climate ni uko imimerere y'ahantu hameze. Ushobora kuba hagwa imvura nyinshi cyangwa hagwa imvura nkeya, hava izuba ryinshi cyangwa hagwa izuba rikeya, hahuha imiyaga myinshi cyangwa hahuha imiyaga mikeya. So ubwo muri make hano bakubwira ngo ahantu imvura nyinshi haba isuri cyane kurusha ahitagwa nyinshi. Ahantu imiyaga myinshi haba isuri cyane kurusha imiyaga itaza cyane. Niyo climate. Vegetation. Vegetation sinzi niba ubyibuka, nakubwiye yuko ari ibimera. Ibimera ibyo ari byo byose. Iyo bavuze ikimera icyo ari cyo cyose gikubiye mu ijambo bita vegetation, turavugamo urutoki, turavugamo inyanya, turavugamo amashyamba, turavugamo ishinge, ikintu cyose uzi kimera kiri vegetation. Ni vegetation. Ahantu hari vegetation, ahantu hari ibimera byinshi, ntabwo isuri ikunda kuhaba. Ariko ahatari vegetation, ahatari ibimera, isuri irahaba kubera ko biba byoroshye kugira ngo amazi atware ahantu. Overgrazing, kuragira cyane. Iyo bavuze over ni ikintu kirenze. Sibyo? Overgrazing ni ukuragira. Iyo bavuze overgrazing ni ukuragira cyane ahantu. Iyo ahantu haragiye cyane ubutaka bushiraho, harakunduka. Sibyo? Neza utwatsi twari turiho twose tugatsembwa, inka zaraturiye, ibiti biriho zarabigonze, urumva yuko hasigara ari ku gasi. Aho hantu rero isuri ikunze kuhaba cyane kurusha ahita. Urumva ko byatewe n'iki? No kuba baraharagiye cyane. Soil erodibility. Hano bavuze soil erodibility ni uburyo ubutaka bwihanganira isuri. Hari ubutaka nk'ubu ibumba riranywa amazi cyane, niyo mpamvu haba n'isuri cyane. Ariko umucanga, ahantu hari umucanga ntabwo ukunda kugenda. Buriya butaka buvanzemo umucanga ntibukunda kugenda, buba bumeze nka beto, ntabwo bukunda kugenda. Ariko ibumba iyo amazi yagezemo ntabwo kanya nawe iyo uciyemo urabizi. Ubwo butarimo nyine kuri erodibility, ni ubushobozi nyine bw'ubutaka mu kurwanya isuri mu kuba isuri itapfa kuhinga. Iyo bukomeye isuri ntabwo iba yoroshye, bwaba bworoshye isuri ikabyoroshya. So bush burning, iyo bavuze bush burning, iri jambo bita bush ni igihuru, gutwika ibihuru. Iyo utwitse ibihuru uba wangije iki? Vegetation. Vegetation zose uba uziciye. Iyo uziciye rero icyo gihe isuri iba nyinshi. Sibyo? Harimo n'ibindi byinshi. Reka turebe kuri effect.